Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi udjama mtukufu, ilo kauka jamba ndi umvulishiyao. Warudungo harina isheni. Nakutsaha nimfanye ndrabuzi mwana aperçu. Wazo zilo kauka jamba ndi zilio directement awo. Aperçu ilo kamba iyo kaisi ko wangu. Mana msona zo zilo kamba lizangiwa. Leo Islam yo. Hata jeri prédire avenir. Harimwa la tumweze Mungu na zo zo zilo kauka jamba lezitojao. Mais, hadisi yo turi lazini. Isendana ufana uka jamba ya flou. Mana ndo wakati wo wa Mungu waye ako décidé ka kila ndrongo ndo kauka jamba lefanyao. Leleo, mwa wantru wangine ndo kauka jamba wana i pouvoir iyo. Basi image zini mtsizona moja kwa moja, na mi utsaha nje nizi analyser chaque image, hata nimwambieni hale nonao uhayati wa ancien président wa Komori hale ujo isi ya kwezi. Nisi ndege ni mu afficher image yangina. E image ilo kamba iyo isinyese tu. Image isi la gwandini. Msona harina le photo wao, be harina domaine ya informatique. Wo mdjo hidjiri shindru shirwa ukana wa widzi wa formation. Upermete ume page yangina yawe udjiconnecte, au application yangina yawe ui accéder. Usike mbele de application ile wakana haja noyo, alors que application ile kwakana haja noyo, ule mundru au wandru watsahao warenge ze accès za hezi formation zao, waja zirumie harina fin za ndrongo zangina. Vavo hazo. Na mwanyesani image yo, nistsaha nje nrege wo, nje nifanye falsafa. Harina uhayati wa batru Monsieur Sambi. Harina wakati unu rilo na uvani, risirenge yo nyuma mbapvi nifanye rappel. Ndrongo ya halini ukalomba. Ubozi. Yani, harina une semaine vani halini niradziha ma cadre malibwavu. Woishisiwa mdjedjengo sha Ndzuwani. Vavo re morenga harina ma cadre yani. Renge harina région ya Makele. Renge harina région ya Bavu la Shisiwani. Harina wandru ilo kauka jamba wana majorité harina Ndzuwani. Vavo risija ndo baba wahe Komori, Monsieur Ahmed Abdallah Sambi. Bwana unu waye hena tauswa mode hale wanya wauswa. Nekanyo wauswa. Ritsojua rongoa ukaya amba vavo yezi ya mdjomba zatru Azali Assoumani itsoka harina zinormu zahe lo kahukaya amba zo ndeza msitahaki ya lazima nike mba zendelee. Ileo uhidjiri monano tsule wa ma bailleurs de fonds wa mwendze. Monano ilo kamba mrongolo hana trani za milliards na milliards za mpesa. Mwanadamu kasidjuwa uka djombe zi milliards za pesa zile sendza rumilwa harina ndrini. Harina avis yangu nisielewa shitswani hangu. Harina zi image zo namwanyesani zo pvanu, image ini, inyesedzo uka djomba Sambi, aba proposewa ne gouvernement, wambelehe mwendze, anda afanye traitement, et cetera, patati patata, unafiki unu warenga soko pvanu. Ono, be waye ahara ne famille yahe. Nisielewa amba pvapvo nde suku zahe nde raha kaza koma. Bimana ndrini, remotsaha ridje harina i message ini ya shemeledziwa pvanu. Irongolwa hana ndzuzuru pvanu uka djomba i affaire ya citoyenneté. Ipara omwiso wayo, yaani bakisha takdiran labda siwa ndrongo uka djomba ana suku au ana dakika. Mana nehika Sambi akubali i décret ni mba ilazimu anike mba apvelehwa mwendze anda traitewa. Pvapvo wadjema zangu ni mengoni mwa izi mbesa zile lo kamba imi milliard ya mbesa ile yakanda hasibiwa hule. Tsina twama uka djomba Azali ashinda para utukufu. Azali apara utukufu. Harina ezi ndrongo zo pia. Ashinda para na djau entreprise ilo ka uka djomba wao wahodari harina husynthétiser poison. Il est tout, il est prêt à tout, hein. Au synthétiser poison mba omwanadamu le hire mwalo, awangia harina chambre lidjeledziwa pvale lishuka, omtru wo ana takdirwa ni mifumo, mifumo mili, mifumo miraru, mba yafe. Be nehika Sambi hapvo Shivani. Ala kuli hali pvapvo, yaani, i responsabilité ndi bavu ilo pvapvo. Yo yahe waye Azali. Pvapvo lo katsudjuwa moshi pvanu hwelo kamba dalo. Be djeli kamba Sambi akukubali leo meso. Amba asilawa. Anda zihiriwa. Basi, atsoenda hayi mindru yahe hulawa, ta hulawa aéroport, atsoregea hayi mindru yahe. Apvapvo hazo. Pvani imagine nde ilo très intéressant. Neka msona pvanu pvwarono hanamba relazini dossier iyo ikomo, yaani ikomo swafi, ikomo beka shinda pvwarono hana ndrongo itsokozi. Bimana neka Sambi nde tahara, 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 neti mba kasilawa. Pvapvo hara ta, yaani hara mba kasilawa. Pvapvo gouvernement pvo ine option. Amba, imahakama isidje ifanyishihe, wantru wadja mdjudje Sambi uka djamba pvale waye ha innocent, au waye akondamnewa uka djamba ntrini be ana droit ya ihu déplacer ando wana ilo ka uka djamba nda apvendza, na pvale kabla raha kadjeledziwa hule, ili dada ole lisele lavutswa na adja upvale, wakati wo adja rumiyo mwezi no mwezi wa pvili, mdje mumkiye uka djamba Sambi ala mwendza asonde dizihira, be aregea pvanu hali nde maiti, nde jour para. Pvapvo, nistahani mwenyese ndo uka djamba izi itrani za mbesa zile o président akano nda zitsahe mwendze. Zile kakondo zitsaha tu. Zile neka zikaza ko undantsi. Be zikana djau mengoni wezi ndrongo ndri bavu lo ka uka djamba zo, nde zidjo ngamidza we Komori. Nisi prédire avenir wanu, na mi nimwambe no uka djamba zindrongo zini mtsozi yenshi, mana nehika ifaini shemeledzo pvanu hali ni hijiri ya mdjoro watru bwana Sambi. Pvapvo namwelewe shitswani hanyu uka djamba wo kasilawa tu be lazima nike mba anukidziwa idalao le maiti. Pvapvo sikamundra, be wami natsopvendza hangu djumba labda mahakama yo mndru wo yasike karibu, ila adjuwe apare shundru ashile mana si wanadamu tahasilo ka uka djamba nde rilo mbali ne yezi yo. Na wasi ritsodjuwa rilale na adja urife wasi na ndrongo itsoko yozi. Sambi tse no mndru ilo ka uka djamba hesiwa kamwe madzeli poison ilo kamba nde lidjo muwa omori nde halo.